Piancilna lian 19. Sodom le Gomorrah a siatna. Vantungmi nihte Sodom ah nitakin hong tung uh a, Sodom khua kulh kongpi ah Lot na tu hi. Lot in amaute a muh ciangin amaute dawn dingin ding a, leilakah a mai ngatin kunin, Ka tote aw, kong thum hi. Na nasempa inn lamah hong kihei unla, hong giak un. Na khete uh sil un. Tua ciangin zingsangin tho baihin na pai nading lam uh ah pai pan un, a ci hi. Amaute in, Hi lo hi. Khuasung tualpi ah ka giak ding uh hi, ci hi. Ahi hangin amah in amaute nakpi takin kun ahih manin ama lamah kihei a, ama inn ah lut uh hi. Amah in amaute adingin an bawl a, silngo sawh loh an lum emsak a, amaute in a ne hi. Ahi hangin amaute lup ma-in Sodom khua mite a moi a ham in, mi khempeuh in a inn um cih uh hi. Amaute in Lot sam a, Tu nitak a nang kianga hong tung mite koi-ah om ahi hiam? Amau tawh ka luk theih nadingun ko kiangah amaute hong paikhiatpih in, a ci uh hi. Lot kongkhak pua ah mite kiangah pai-in kong lehkhak a, Ka sanggamte aw, tua banga na gitloh gamtat loh nading uh kong thum hi. En un, tanungak nih ka nei hi. No kiangah amaute hong paikhiatpihsak unla, na ut bangun amaute tungah bawl un. Hih mite tungah bangmah bawl kei bek un. Bang hang hiam cih leh amaute keima inn sung hong tung khin uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, Taikhia in, a ci uh hi. Amaute in, Kote kiangah hong pempak a, tu-in nang thukhen hong kineih ding na hi hiam? Tu-in amaute sangin nang kong siatbawl zaw ding uh hi, ci hi. Tua ciangin amaute in nakpi takin Lot lam hong neh uh a, kongkhak a phukham zah dongin hong neh uh hi. Ahi hangin mi nihte in amau khut hong zanin inn sung amau kiangah Lot paipih uh a, kongkhak uh hi. Inn kongkhak a om mi a neu a liante amaute in a mit uh tawsak hi. Tua ahih ciangin kongkhak a zawtzawt hangun mu zo lo uh hi. Tua ciangin mi nihte in Lot kiangah, Hih lai-ah tanau dang na nei hiam? Makte, tapate ahih kei leh khuasung a nang mi peuhpeuh hih mun panin paikhiatpih in. Bang hang hiam cih leh Hih mite a kimawhsakna thu Topa tungah tung khin a, a susia dingin Topa in hong sawl khin ahih ciangin hih khua a susia ta ding ka hi uh hi, ci uh hi. Tua ahih ciangin Lot paikhia in a tanute a tenpih ding a mak dingte kiangah, Tho un, hih khua panin paikhia un, bang hang hiam cih leh Topa in khuapi a susia ding hi ta hi, a ci hi. Ahi hangin amah pen a mak dingte tungah a ciamnui bang lel hi. Zingsang khuavak ciangin vantung mite in khuapi gimpiakna sungah kangtum kha ding na hih uh ciangin tho inla, hih lai-a om na zi le na tanute la-in, ci-in Lot sawl hamtang uh hi. Ahi hangin amah lungka-in om lai veve hi. Tua ahih ciangin Topa in ama tungah hehpihna nei ahih manin mite in amah le a zi le a tanu nihte a khut uh tawh manin amaute in amah paikhiatpihin khua pualamah koih uh hi. Amaute in a paikhiatpih khit uh ciangin na nuntakna dingun tai un, nunghei kei unla, kuam sungah zong khawl kei un. Note hong kangtum kha ding ahih manin mual tungah taito un, a ci uh hi. Lot in amaute tungah, Hi lo hi, ka tote aw, en un, note muhna ah na nasempa in maipha mu zo a, ka nuntakna nong hutna uh ah migitna lianpi kei tungah nong lak khin uh hi. Ahi hangin mualtung gamla ahih manin ka tun ma-in siatna in kei hong pha-in ka si ding hi. En un, gal a om khuapi tai nadingin nai a, a neu khuapi khat ahi hi. Tua lai-ah hong taisak un, a neu khat hi lo ahi hiam? Tua hileh ka suakta ding hi, a ci hi. Amah in ama kiangah, En in, na gensa khuapi ka lumlet lohna ding hih maipha zong nang kong pia hi. Kinawh inla, tua lai-ah tai in, bang hang hiam cih leh tua lai-ah nang na tun mateng ken bangmah ka hih thei kei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua khuapi min Zoar kici hi. Zoar ah Lot a tun ciangin tua lai-ah ni suak khinta hi. Tua ciangin Topa in vantung panin Sodom le Gomorrah khuate tungah kat le meikuang zusak hi. Amah in tua khuapite kuamte khempeuh, khuapite sunga mitengte khempeuh le leitunga a po khempeuh susia hi. Ahi hangin a nunga om Lot zi nunghei a, amah cikhuam a suak hi. Topa mai-ah a dinnasa munah zingsang tungin Abraham va pai hi. Amah in Sodom le Gomorrah le kuamte khempeuh lam ngasukin khuadak a, Leitang khu pen meiphualpi khu bangin a kahto a mu hi. Pasian in kuam sunga khuapite a suksiat lai-in amah in Abraham phawk a, amah in Lot tenna khuapite a suksiat ciangin tua banga suksiatna sung panin Lot sawlkhia ahih manin a suakta ahi hi. Moab mite le Ammon mite pianna. Tu-in Zoar panin Lot paikhia to-in a tanu nihte tawh mual tungah a teng hi. Bang hang hiam cih leh Zoar ah a ten ding lau hi. Tua ahih ciangin a tanu nihte tawh suanghawm sung khat ah teng uh hi. A u pen in a nau tungah, I pa lah teek ta a, leitung ngeina bangin eite hong luppih ding pasal khat zong om lo hi. Hong pai in, i pa lenggahzu khamsak ni. I pa tawh suan le khak i kizopsak theihna dingin amah tawh lumkhawm ni, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in tua nitakin a pa uh lenggahzu khamsak uh hi. A unu pai-in a pa tawh lum hi. A tanu a luplam hitaleh, a thawhlam hitaleh amah in phawk lo hi. A zing ciangin a u in a nau tungah, En in, zanzanin i pa tawh ka lum hi. Tuni takin zong amah lenggahzu khamsak leuleu ni. Tua ciangin nang pai inla, i pa tawh suan le khak i kizopsak theih nadingin amah tawh lumkhawm in, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in tua nitakin zong a pa uh lenggahzu khamsak uh hi. A nau pai-in amah tawh lum hi. A tanu a luplam hitaleh, a thawhlam hitaleh amah in phawk lo hi. Tua ahih ciangin Lot tanute gel in a pa uh tawh ta nei uh hi. A u in tapa khat nei-in ama min Moab phuak a, amah in tuhun a Moab mite pianna pupi ahi hi. A nau in zong tapa khat nei a, a min Ben-ammi phuak a, amah in tu dong a Ammon mite pianna pupi ahi hi.